Yéh, Yan, ngujang di baang sampat? Yang kal nyampat dong, Pak. Loh, kita mau buruh dikit. Mau buruh ya dini, sing yang lah hotél né. Buruh. Boh. Pamiarsa, kawéntenan pandemi COVID-19 ngawinang pamidabdab tawur tabuh gentuh miwah karya Ida Betara turun kabéh ring Pura Agung Besakih kacendet, taler akéh pamedek kawatesin. Nganutin saking sané kapanggih ring wewidangan irika, akéh krama sané madolan tur nyinahang dagangan ipun ring sajebag wewidangan terminal Setra Adat Besakih wantah akidik pisan. Kirang langkung kalih kantos tetiga kémanten. Nanging punika wantah genah madolan sané kaanggén tatkala karya ring warsa sané lintang. Ring sajebag margi sané nampek saking setra taler nénten kapanggih genah krama madolan. Kahanan puniki doh mabinayan yéning kasaihang sareng karya ring warsa sané lintang. Manggalaning MO Pura Agung Besakih Jero Mangku Wayan Ngawit maosang, yéning dumun sampun akéh krama sané nyiagayang genah anggén madolan ring wewidangan terminal Kedungdung miwah Ulun Setra. Malih kabaosang dané antuk kawéntenan pawarah-warah saking pamréntah, mangda meneng ring paumahan soang-soang taler antuk kawéntenan SKB PHDI Provinsi Bali miwah MDA Provinsi Bali sané daging ipun tios saking pidabdab karya nyejer salami pitung rahina, taler indik pidabdab karya saking pangawit kantos nyineb kamargiang olih krama Désa Adat Besakih miwah panyiwi. Eka Prananda, Bali Post.